Thaum ib txoj kev hlub mus tsis tau lawm ces, txawm koj yuav muab tua nres kom khov kho zoo li qub los, nws tsis thooj tsis zoo tus qub lawm mog. Hnub no neb tsis sib nkag siab lawm, es nws mus muab tus tshiab los nyob koj qhov chaw. Koj yuav tsum yog tus nkag siab hais tias koj twb tsis zoo txaus, es nws thiaj li mus muab tus tshiab dua. Es hnub no txawm hais tias nws tsis hlub koj lawm los, koj vam thiab cia siab hais tias tseem tshuav tag kis hnub tshiab, tseem muaj ib tug neeg ib nplooj siab yuav tau txais koj los nyob rau nws lub neej. Nws tseem yuav ntsia koj muaj nqis tshaj qub. Nws ntsia koj zoo li ib lub paj tawg tshiab heev rau nws. Es yog hais tias hnub no leej twg txoj kev hlub zoo ib yam kuv hais no, tsis txhob tu siab rau yus tus kheej hais tias tiam no ces tsis muaj tus neeg hlub yus tiag. Peb ua tib neeg nyob hnub no tag kis nws sib txawv deb npaum li cas. Hnub no txawm hais tias koj tus hlub tsis hlub koj lawm los, tseem tshuav tus neeg hlub koj rau tag kis mus tom ntej nawb mog. Koj lub hom phiaj nws tseem loj tshaj hnub no lawm. Txawm hais tias nws muaj tus tshiab los txhob tu siab, vim ib txwm nkauj nraug nws yeej tsis sib nkag siab los ntev. Es hnub no txawm nws muaj tus tshiab los, vim koj twb tsis zoo txaus rau nws, nws thiaj muaj tus tshiab. Es hnub no nrog nws zoo siab hais tias muaj tus neeg uas nws nyiam thiab nws txaus siab hlub tag nrho. Es hnub no koj ua tus tawm mus, koj yog tus uas nkag siab xwb thiaj li tsis muaj teeb meem nawb. Lub neej tam sim no leej twg tseem muaj ib txoj kev hlub zoo uas kuv Nkauj Ntxhee hais no, thov koj pab like pab share rau kuv. Yog koj los pom lawm, thov pab like rau kuv thiab. Thov kom nej cov txhawb txhawb nqa kuv tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nawb. Ua tsaug ntau.